Le cri de Léo déchira la nuit parisienne comme un coup de tonnerre. « Papa, je t'aime, et c'est un homme que j'aime aussi. » La gifle qui suivit résonna contre les murs haussmanniens de l'appartement familial, un geste qui brisa non seulement la joue de Léo, mais l'âme entière d'une famille figée dans le déni bourgeois. Dans le silence qui s'abattit, sa sœur Camille, les yeux écarquillés, murmura « Léo. Ne pars pas », mais il était déjà trop tard, la porte claqua, emportant avec elle les derniers lambeaux d'une vie qu'il ne pourrait plus jamais prétendre être la sienne. Paris, cette ville des amours impossibles et des cœurs brisés, avala Léo comme un gouffre affamé. À 22 ans, il errait le long de la Seine, son sac à dos usé comme unique compagnon, les cicatrices invisibles de la trahison familiale encore fraîches. Les quais humides, bordés de bouquinistes aux étals jaunis, semblaient murmurer des promesses de liberté qu'il n'osait pas encore croire. Il avait fui sans un regard en arrière, laissant derrière lui les dîners guindés du 16e arrondissement, les regards réprobateurs de sa mère, et surtout Camille, sa petite sœur de 18 ans, dont les lettres d'adieu restaient gravées dans sa mémoire comme des tatouages indélébiles. « Tu es mon héros, Léo. Reviens-moi un jour. » Mais comment revenir quand on vous a jeté comme un paria? Les premiers mois furent un tourbillon de survie brute. Léo squatta des squats artistiques à Montmartre, partageant des nuits blanches avec des poètes maudits et des musiciens errants, tous unis par le refus du monde conventionnel. Il trouva du travail comme barista dans un café excentrique du Marais, un quartier où les drapeaux arc-en-ciel flottaient fièrement aux fenêtres, un havre pour les âmes queer en quête de rédemption. C'est là, un soir d'automne pluvieux, que Maxence entra dans sa vie comme un rayon de soleil filtrant à travers les nuages bas. Maxence était l'incarnation du charme français effortless, grand, aux cheveux châtains bouclés qui tombaient en cascade sur son front, avec des yeux verts qui semblaient lire les secrets les plus enfouis d'un homme. Photographe freelance, il sillonnait Paris pour capturer l'âme de la ville, ses amants enlacés sous les ponts, ses solitaires pensifs sur les bancs des Tuileries. Ce soir-là, il commanda un café noir, ses doigts effilés tambourinant sur le comptoir en bois patiné, et leurs regards se croisèrent par-dessus la mousse laiteuse. « Tu as l'air d'un homme qui porte le poids du monde sur ses épaules », dit Maxence d'une voix veloutée, un sourire en coin qui fit fondre la glace autour du cœur de Léo. Ce fut le début d'une danse délicate, faite de rires volés et de confessions chuchotées. Maxence, originaire de Lyon, avait lui-même fui une famille conservatrice, troquant les vignobles provinciaux pour les lumières de la capitale. Ensemble, ils exploraient Paris comme des amants interdits, promenades main dans la main le long des Champs-Élysées au crépuscule, dîners improvisés avec du vin bon marché sur les toits de Belleville, nuits passionnées dans l'atelier encombré de Maxence, où les tirages photos séchaient au mur comme des souvenirs en attente. Léo, pour la première fois, se sentit vu au non comme un fils défaillant, mais comme un homme entier, aimé dans sa vulnérabilité. « Tu es ma muse, Léo », murmurait Maxence en traçant du bout des doigts les contours de son dos nu, sous la lueur tamisée d'une lampe à huile. « Avec toi, Paris respire enfin. » Pourtant, sous cette idylle se tapissait l'ombre du passé. Léo recevait sporadiquement des nouvelles de Camille par des mails codés, envoyés depuis un compte anonyme pour éviter la censure parentale. Elle lui racontait les tensions familiales, leur père, un notaire rigide obsédé par les apparences, noyait son amertume dans le cognac, leur mère, une pianiste ratée, se réfugiait dans des après-midi solitaires au conservatoire. Camille, elle, luttait pour entrer à la Sorbonne, ses rêves d'études en littérature menacés par les disputes incessantes. « Papa boit trop, Léo. Et il me regarde comme si j'étais toi. Reviens, s'il te plaît. » Mais Léo, encore trop blessé, répondait par des silences, se convainquant que la distance était la seule armure contre la douleur. Avec Maxence, il essaya de reconstruire. Ils parlèrent de voyage, une fuite vers la Provence, peut-être, pour photographier les champs de lavande sous un ciel infini. Maxence exposa même une série de portraits de Léo, des images en noir et blanc où son regard hanté capturait l'essence d'une résilience fragile. La galerie du Marais bruissait d'applaudissements ce soir-là, et Léo, vêtu d'une chemise ajustée qui mettait en valeur sa silhouette athlétique forgée par des nuits de course à pied le long de la rivière, se sentit presque entier. « C'est toi qui m'as sauvé », confia-t-il à Maxence dans un coin sombre, leurs lèvres se frôlant dans un baiser salé par les larmes contenues. Mais le destin, cruel comme un amant jaloux, avait d'autres plans. Un matin d'hiver, alors que la neige rare saupoudrait les toits de Paris, Maxence reçut un appel de son agent, une opportunité en or, un contrat avec une maison d'édition new-yorkaise pour un livre photo sur les identités queer en exil. « C'est notre chance, Léo. On part ensemble, on recommence à zéro. » Léo, le cœur gonflé d'espoir, accepta sans hésiter. Ils firent leurs valises dans l'euphorie, vendant ce qui n'était pas essentiel,
promettant des nuits blanches à Manhattan, des cafés enfumés où ils écriraient leur propre histoire. Le vol fut un rêve éveillé, Maxence, la tête sur l'épaule de Léo, murmurait des poèmes de Rimbaud tandis que les nuages défilaient sous les ailes de l'avion. New York les accueillit avec son énergie brute, si différente de la grâce mélancolique de Paris ou des gratte-ciel qui percent les cieux, des rues grouillantes de vie entrelacées, un melting pot où un Français gai pouvait enfin respirer sans craindre les jugements. Ils s'installèrent dans un loft de Brooklyn, un espace industriel aux murs de briques nues, où Maxence transforma un coin en studio photo improvisé. Léo trouva un job comme traducteur freelance, passant ses journées à dénouer les fils linguistiques entre l'anglais rugueux et le français fluide, tandis que les soirées étaient réservées à leur bulle d'intimité. Pourtant, la grande pomme, avec sa frénésie impitoyable, commença à ronger les contours de leur amour. Maxence, absorbé par son projet, rentrait tard, les yeux cernés par les nuits blanches en compagnie de modèles et d'éditeurs. « C'est pour nous, mon amour », plaidait-il quand Léo, seul dans le loft, fixait le vide des rues en contrebas. Les disputes surgissaient comme des orages d'été, Léo accusait Maxence de le reléguer au second plan, Maxence rétorquait que Léo ne comprenait pas les sacrifices de l'art. Une nuit, après une énième annulation pour une séance photo, Léo explosa « Es-tu encore là pour moi, ou suis-je juste un sujet parmi d'autres ?» Maxence, les larmes aux yeux, le serra contre lui, « Toujours, Léo. Toujours. » Mais les fissures s'élargirent. Camille, de son côté, écrivait de plus en plus désespérée. Leur père avait sombré dans l'alcoolisme, perdant des clients au cabinet notarial, leur mère, brisée, avait tenté de se suicider avec une poignée de somnifères, sauvée in extremis par Camille. « Viens, Léo. Elle a besoin de toi. Nous avons tous besoin de toi. » Léo, déchiré entre son exil auto-imposé et le appel du sang, confia tout à Maxence. « Je dois y aller. Juste pour un temps. » Maxence, pâle comme un spectre, hocha la tête, « Vas-y. Mais reviens-moi. » Le retour en France fut un choc culturel autant qu'émotionnel. Paris, sous un ciel de plomb, semblait plus grise, plus hostile. Léo atterrit à Orly, le cœur battant, et prit un taxi vers le 16e, évitant les regards dans le rétroviseur. La maison familiale, ce manoir haussmannien au balcon fleuri, l'accueillit comme un fantôme. Camille l'ouvrit, les bras tendus, et ils s'effondrèrent en sanglots sur le seuil. « Tu es là. Mon Dieu, tu es là. » Leur mère, amaigrie mais les yeux brillants, le serra contre elle sans un mot, un pardon muet dans son étreinte. Même leur père, assis dans son fauteuil Voltaire, leva les yeux rougis, « Fils. Je suis désolé. » Pas d'excuses grandiloquentes, juste ces mots, suspendus comme une olive dans un martini amer. Les jours suivants furent un balai fragile de réconciliation. Léo aida à restructurer le cabinet, utilisant ses compétences en traduction pour relancer les affaires internationales. Il passa des soirées avec Camille, marchant le long de la Seine comme autrefois, lui racontant ses aventures new-yorkaises sans mentionner les failles. « Maxence est mon ancre », disait-il, et Camille souriait, jalouse en secret de cet amour qu'elle n'avait pas encore connu. Mais les appels transatlantiques avec Maxence se raréfiaient, des excuses sur le décalage horaire, sur les deadlines impitoyables. Puis, un soir, alors que Léo dînait avec sa famille un repas tendu mais chaleureux, avec du bœuf bourguignon et du vin de Bordeaux, son téléphone vibra. Un message de Maxence, « On doit parler. » C'est fini. Le monde de Léo s'effondra en un instant. Pourquoi, tapotait-il frénétiquement, mais la réponse ne vint pas avant des heures, « J'ai rencontré quelqu'un. Ici, à New York. C'est réel, Léo. Pas comme nous. » La trahison le frappa comme un uppercut, plus douloureuse que la gifle paternelle d'il y a des années. Maxence, son sauveur, son amant, l'avait abandonné pour un mirage urbain. Léo erra cette nuit-là dans les rues de Paris, le froid mordant sa peau, se demandant si l'amour n'était qu'une illusion cruelle, un piège pour les cœurs trop tendres. Pourtant, au milieu de cette tempête, Camille devint son phare. Elle, qui avait toujours admiré son frère aîné, lui confia ses propres secrets, une relation naissante avec une étudiante de la Sorbonne, un amour lesbien timide qu'elle craignait de révéler à leurs parents encore fragiles. « Tu m'as montré que c'était possible, Léo. De s'aimer soi-même, d'abord. » Ensemble, ils complotèrent une sortie, un week-end à Deauville, pour souffler, pour guérir. Mais le destin, encore une fois, intervint. Le vent de la Manche fouettait les dunes de Deauville comme un amant possessif, portant avec lui l'odeur saline de l'océan et les cris des mouettes en maraude. Léo et Camille avaient fui Paris pour ce week-end volé,
un antidote à la lourdeur des retrouvailles familiales. L'hôtel, un établissement art déco aux façades crème, surplombait la plage interminable, et leur chambre double offrait une vue sur les vagues écumantes qui semblaient murmurer des promesses d'absolution. Ici, on peut être nous-mêmes, avait dit Camille en jetant son sac sur le lit, ses cheveux châtains cascadant librement sur ses épaules. Léo, encore hanté par le message de Maxence, avait forcé un sourire, oui, petite sœur. Juste toi et moi, comme avant. Les premiers instants furent légers, presque enfantins. Ils marchèrent pieds nus sur le sable froid, ramassant des coquillages iridescents que Camille collectionnait dans un sachet en toile. Elle lui raconta tout, Élise, sa petite amie secrète, avec ses yeux noisettes et son rire contagieux, une étudiante en philosophie qui citait Sartre lors de leur promenade nocturne au jardin des plantes. Elle me fait sentir vivante, Léo. Comme si le monde n'était pas un tribunal permanent. Léo l'écouta, le cœur serré par une jalousie douce amère, jaloux de sa pureté, de cette innocence qu'il avait perdue dans les tourments de son coming out. Protège-la, Camille. L'amour est un feu qui réchauffe autant qu'il brûle. Le soir venu, ils dînèrent dans un bistrot local, un antre chaleureux aux murs tapissés de filets de pêche et de photos jaunies de pêcheurs d'antan. L'assiette de fruits de mer fumant aux huîtres perleuses, langoustines roses fut arrosée de cidre normand pétillant. Camille, les joues rosies par l'alcool, leva son verre, à nous, les rebelles de la famille. Léo trinqua, mais son esprit vagabondait vers New York, vers le loft vide où Maxence, sans doute, embrassait un autre. Un appel manqué sur son téléphone, encore Élise, suppliant Camille de la rappeler. Dis-lui que tu l'aimes, conseilla Léo. Ne fais pas comme moi, qui ai attendu trop longtemps. La nuit les trouva sur la promenade des planches, cette planche en bois légendaire où les stars d'Hollywood venaient jadis parader. Le clair de lune argentait les vagues, et Camille, emportée par une confidence alcoolisée, avoua ses peurs, et si papa et maman ne l'acceptent pas? Après toi, ils sont si fragiles. Léo la serra contre lui, sentant la fragilité de son corps de 20 ans contre le sien. Ils changeront, parce que tu es leur lumière. Et sinon, tu auras toujours un frère pour te porter. Mais le répit fut bref. Le lendemain matin, alors qu'il flânait dans les boutiques chics de Deauville au foulard en soie, parfum aux notes marines, le téléphone de Camille sonna avec insistance. C'était leur mère, la voix chevrotante, « Camille, ton père. Il a fait une crise. Au cabinet. Viens vite. » Le monde bascula. Léo, blême, attrapa les clés de la voiture de location, on rentre. Tout de suite. La route vers Paris fut un cauchemar flou, l'autoroute à 13 filant sous une pluie battante, Camille agrippée au tableau de bord, récitant des prières laïques. Il ne peut pas partir comme ça, Léo. Pas après tout. À l'hôpital Necker, l'air stérile puait la mort imminente. Leur père gisait dans un lit blanc, branché à des moniteurs qui bipaient comme des reproches. Infarctus massif, diagnostiqua le cardiologue, un homme aux lunettes cerclées d'acier. Le stress, l'alcool. Il a poussé son corps trop loin. Leur mère, effondrée dans un fauteuil, tenait la main ridée de son mari, murmurant des fragments de sonates de Chopin. Camille s'effondra contre Léo, ses sanglots étouffés dans sa chemise. C'est ma faute. Si je n'avais pas insisté pour que tu reviennes. Non, pensa Léo, c'est la mienne. La famille qu'il avait fui portait les stigmates de son absence, comme des cicatrices mal refermées. Il passa la nuit à veiller, alternant entre le chevet de son père et les couloirs froids, où il fumait cigarette sur cigarette, exhalant la fumée comme des regrets. Au lever du jour, un miracle fragile, les signes vitaux se stabilisèrent. Le père ouvrit les yeux, vitreux mais lucide, et croisa le regard de Léo. « Fils. Pardonne-moi. » Ces mots, prononcés d'une voix rauque, libérèrent un torrent en Léo. Il s'agenouilla, la tête sur le lit, « C'est moi qui dois pardonner. Pour avoir fui. » Les semaines suivantes furent un lent retour à la vie. Le père rentra à la maison, sous surveillance médicale stricte, et la famille se réinventa autour d'un nouveau rituel, des dîners sans alcool, des promenades digestives dans le bois de Boulogne. Léo, désormais ancré à Paris, chercha un appartement dans le Marais, un studio aux poutres apparentes où il pourrait recommencer sans Maxence. Camille, encouragée, présenta Élise à la famille lors d'un brunch dominical tendu mais victorieux. « Elle est ma joie », déclara-t-elle, et à la surprise générale, leur mère leva son verre, « Alors, bienvenue, Élise. » Pourtant, la trahison de Maxence rôdait comme un fantôme. Des nuits d'insomnie,
Léo scrollait les réseaux sociaux, tombant sur des photos de Maxence avec un nouvel amant, un acteur aux traits ciselés, posant devant les lumières de Times Square. La jalousie le rongeait, mais il apprit à la transformer en force. Il s'inscrivit à des ateliers d'écriture, canalisant sa douleur en nouvelles sur l'exil queer, publiées dans des revues underground. L'amour n'est pas une possession, écrivit-il un soir, sous la plume d'une chandelle vacillante, mais un feu qu'on allume pour éclairer l'autre, même quand il s'éteint. Un printemps radieux, alors que les cerisiers du Luxembourg fleurissaient en nuages roses, Camille vint le trouver, les yeux brillants d'une nouvelle. « Je suis enceinte, Léo. Élise et moi. On a décidé d'adopter, mais d'abord, on essaie la PMA. » Léo la serra, riant à travers les larmes. « Tu seras la meilleure maman. » Mais sous la joie, une ombre, leur père, encore faible, luttait pour accepter cette famille arc-en-ciel qu'il avait autrefois rejetée. « Je fais des efforts, grommela-t-il un soir, lors d'un dîner familial. Léo posa sa main sur la sienne. « C'est tout ce qu'on demande, papa. » C'est alors que le passé ressurgit, plus vicieux que jamais. Un appel anonyme, une voix déformée. « Si tu veux que ta sœur reste en vie, viens seul au Pont des Arts. » Léo, le sang glacé, obéit sans alerter quiconque. Le pont, chargé de cadenas d'amours éternels, était désert sous la lune montante. Une silhouette émergea de l'ombre, pas Maxence, mais un homme qu'il reconnut vaguement, un ancien associé de son père, un notaire véreux nommé Bertrand, les yeux injectés de haine. « Ton retour a ruiné Duval. Il m'a volé des clients en se réformant. Et maintenant, sa gamine. Elle paiera. » La menace plana comme un corbeau. Bertrand, endetté par des jeux illégaux, avait ourdi un plan tordu, kidnapper Camille pour forcer la famille à payer une rançon exorbitante, utilisant les faiblesses passées de Léo comme levier. Tu es le maillon faible, le PD qui a fui. Reviens avec l'argent, ou elle finit dans la Seine. Léo, le cœur en vrac, négocia dans l'ombre, sa voix ferme malgré la terreur. « Laisse-la tranquille. Je paierai. » Mais Bertrand ricana, sortant un couteau au pas pour tuer, mais pour intimider, la lame luisant froidement contre la rambarde. Trop tard. Elle est déjà en route pour un entrepôt à Pantin. Léo bondit, un corps à accent grave, corps désespéré sous la pluie qui s'était mise à tomber, drue et impitoyable. Les poings volèrent, les jurons fusèrent en français guttural, jusqu'à ce que Léo, plus jeune et plus agile, maîtrise l'homme, le plaquant au sol, le téléphone à la main pour alerter la police. Les sirènes hurlèrent dans la nuit parisienne comme un chœur de damnés, déchirant le voile de pluie qui enveloppait le Pont des Arts. Léo, essoufflé, les genoux écorchés sur le pavé mouillé, maintenait toujours Bertrand au sol, son avant-bras pressé contre la gorge de l'homme qui haletait, des insultes entrecoupées de crachats. « Espèce de dégénéré. Tu vas pourrir pour ça, » grogna Bertrand, mais sa voix n'était plus qu'un râle-vin. Les gyrophares bleus balayèrent la scène, illuminant les cadenas rouillés comme des étoiles tombées, et deux agents en uniforme surgirent, menottes prêtes. « Lâchez-le, monsieur. Police nationale. » Léo obéit, les mains tremblantes, tandis qu'on embarquait Bertrand dans une voiture de patrouille. Un inspecteur, une femme aux cheveux courts et au regard acéré, nota sa déposition sur le champ, le chantage, la menace contre Camille, le lien avec le cabinet notarial familial. « Votre sœur est en sécurité ? Où est-elle ? » demanda-t-elle. Léo, le cerveau embrumé par l'adrénaline, secoua la tête. « Elle ne sait rien. J'ai promis de la protéger. » L'inspectrice hocha la tête, compatissante. « On fouille l'entrepôt à Pantin. Allez la chercher. » « Et bravo, monsieur. Vous avez du cran. » Le trajet jusqu'à l'appartement de Camille fut un brouillard. Paris, cette belle endormie, défilait en taches floues, l'opéra illuminé, les fontaines de la Concorde jaillissant comme des geysers d'argent. Il gara la voiture de location en double file devant l'immeuble haussmannien du 5e arrondissement, grimpa les escaliers 4 à 4, le cœur cognant comme un tambour de guerre. Camille ouvrit la porte en peignoir, les yeux ensommeillés. « Léo ? » Il est 3 heures du matin. Qu'est-ce qui se passe ? Il la serra contre lui, si fort qu'elle en lâcha un petit cri de surprise. Rien, petite sœur. Juste. J'avais besoin de te voir. Ils passèrent la nuit à parler, ou plutôt à veiller, un thé fumant entre les mains pour chasser le froid intérieur. Léo édulcorait la vérité, un problème au travail qui avait nécessité une intervention nocturne, rien de grave. Camille, intuitive comme toujours, plissa les yeux. « Tu mens mal, grand frère. C'est à cause de papa, hein ? Ou de Maxence ?» Léo baissa la tête, les larmes coulant enfin librement.
Les deux. Et plus. Mais toi, tu es ma raison de me battre. Elle lui caressa les cheveux, comme quand ils étaient enfants, on est plus fort ensemble. Toujours. Le matin apporta les nouvelles, l'entrepôt de Pantin était vide, un leurre pour distraire Léo pendant que Bertrand préparait un cambriolage du cabinet familial, prévu pour l'aube. Mais grâce à l'alerte de Léo, la police avait intercepté les complices, un réseau de dettes qui s'effondrait comme un château de cartes. Le père, informé par appel matinal, arriva en taxi, le visage pâle mais déterminé. « Fils, tu as sauvé plus que des papiers. Tu as sauvé notre nom. » Pour la première fois, il serra Léo dans ses bras, un geste maladroit mais sincère, chargé de tous les « je t'aime » non dits. La famille se réunit cet après-midi-là dans le salon aux meubles anciens, sous le portrait sévère de leurs grands-parents. La mère, qui avait composé une mélodie douce au piano, un prélude chopinien revisité avec des notes jazz pour honorer le retour de Léo, servit un goûter normand, madeleine tiède, crème fraîche et confiture de figues. Camille, Élise à ses côtés, une jeune femme aux boucles rousses et au sourire timide, annonça officiellement la PMA. On veut une famille, comme la nôtre, mais sans les ombres. Le père, après un silence pesant, leva sa tasse. Alors, que Dieu ou qui que ce soit vous bénisse. Et toi, Léo? Je suis fier. Fier de l'homme que tu es devenu. Ces mots, simples comme un vin de table, guérirent des plaies que Léo croyait éternelles. Il passa les jours suivants à panser les siennes, une thérapie avec un psychologue queer du Marais, des runs matinaux le long du canal Saint-Martin, où les péniches colorées glissaient comme des rêves paresseux. Maxence, de son côté, tenta un message vocal larmoyant. « Je me suis trompé, Léo. New York m'a bouffé. Reviens. » Mais Léo, fort désormais, effaça l'enregistrement sans écouter la fin. L'amour ne m'en dit pas, se dit-il, regardant le soleil se coucher sur les toits de zinc. L'été arriva en fanfare, avec ses festivals et ses terrasses bondées. Camille et Élise emménagèrent dans un appartement plus grand, près du Panthéon, où elles peignirent les murs en bleu ciel pour accueillir le bébé à venir. Léo, invité à partager leur joie, devint l'oncle en devenir, tricotant maladroitement une couverture lors d'un atelier collectif. « Tu seras parfait », lui dit Camille, en riant de ses mailles irrégulières. Et pour la première fois, il y crut. Pourtant, le passé n'était pas tout à fait enterré. Une lettre arriva un matin pluvieux, postée de Lyon. Maxence, de retour en France, implorait une rencontre. Juste pour clore le chapitre. Pour te dire que tu étais tout. Léo, après hésitation, accepta non par faiblesse, mais par curiosité, pour tester sa propre armure. Ils se virent au café où tout avait commencé, le même comptoir patiné, les mêmes effluves de café torréfié. Maxence avait maigri, ses boucles plus longues, son regard chargé de regrets. « J'ai tout gâché. Pour une illusion. » Léo, calme, sirota son expresso. « Tu m'as appris à m'aimer seul. Merci pour ça. » La conversation glissa vers les souvenirs, leur nuit à Brooklyn, les photos volées, les promesses brisées. Pas de larmes, pas de cris, juste une paix triste, comme un adieu à l'automne. « Bonne chance, Maxence, » dit Léo en se levant, et il sortit sous la pluie fine, le cœur plus léger. Paris, cette ville de rupture et de renaissance, l'accueillit à bras ouverts. Hiver revint, doux et précoce, saupoudrant la ville d'une neige rare qui transforma les boulevards en cartes postales. La famille Duval, forgée au feu des épreuves, se préparait à Noël avec une ferveur nouvelle, un sapin immense dans le salon, orné de guirlandes arc-en-ciel en clin d'œil discret à Léo et Camille. Le père, sobre depuis des mois, tailla le bois pour une crèche artisanale, la mère improvisa des chants carolingiens au piano. Camille, le ventre arrondi par les premiers mois de grossesse, rayonnait comme une madone moderne. La veille de Noël, alors que la neige tombait en flocons paresseux, Léo reçut un cadeau inattendu, une exposition solo aux mêmes galeries du Marais où Maxence avait lancé sa carrière. Ces nouvelles, reliées en un recueil mince intitulé Exil arc-en-ciel, y seraient présentées avec des illustrations d'artistes queer. L'ouverture fut un triomphe modeste, amis, famille, même Élise qui lut un extrait à voix haute, sa voix chevrotante d'émotion. Léo n'est pas un paria. Il est un phare. Au milieu de la foule, alors que les verres de Kir tintaient, Camille attira Léo à l'écart, près d'une fenêtre embuée donnant sur la rue animée. « Regarde ça » murmura-t-elle, posant sa main sur son ventre. Un petit coup, comme un salut timide. Léo pleura, riant à travers les larmes. « Mon neveu. Ou ma nièce. Je t'aime déjà.
Elle l'embrassa sur la joue, et nous t'aimons. Pour toujours. Cette nuit-là, sous les lumières clignotantes du sapin, la famille se blottit ensemble un tableau vivant de pardon et de résilience. Léo, assis près de la cheminée crépitante, leva les yeux vers le portrait ancestral. Les grands-parents semblaient sourire, enfin. Paris, dehors, bruissait de joie, rire d'enfants, carillons d'église, le murmure éternel de la Seine. Il avait fui, trahi, aimé, perdu et pourtant, ici, il était chez lui. Le printemps suivant fleurit avec une douceur insolente, comme si la nature elle-même conspirait à effacer les hivers du cœur. Paris s'éveilla en explosion de couleurs, les tulipes du jardin des Tuileries en un arc-en-ciel terrestre, les terrasses des cafés débordant de Parisiens en chemise légère, sirotant des pastis sous un soleil complice. Pour Léo, ces jours étaient un baume, son recueil Exil arc-en-ciel se vendait modestement, assez pour qu'il quitte son job de traducteur et se consacre pleinement à l'écriture. Il s'installa dans un atelier lumineux du Marais, un grenier aux fenêtres voûtées où la lumière rasante dansait sur sa machine à écrire vintage, un cadeau de sa mère pour sceller la paix. Camille, rayonnante dans sa grossesse avancée, passait souvent, Élise en remorque avec des paniers de victuailles bio au fromage de chèvre frais, baguettes croustillantes du boulanger du coin. Le bébé adore tes histoires, Léo, plaisantait-elle en posant la main sur son ventre rebondi. Ils lisaient ensemble, Léo déclamant des passages sur l'amour queer comme des incantations, Élise traduisant en anglais pour le futur enfant multilingue. Il ou elle sera un pont entre les mondes, philosophait-elle, fidèle à son amour de Sartre. Le père, transformé par son infarctus, s'impliquait dans la vie familiale avec une tendresse maladroite. Il apprit à nouer des écharpes pour le bébé lors d'un atelier dominical, ses doigts épais luttant contre les laines douces, provoquant les rires complices de tous. « Je veux être le grand-père que je n'ai pas su être comme père », confia-t-il un soir à Léo, lors d'une promenade vespérale au Trocadéro. Les tours Eiffel scintillaient au loin, un phare d'acier dans la nuit naissante. Léo, ému, répondit « Tu le es déjà, papa. » Chaque jour. Pourtant, sous cette harmonie, des courants souterrains persistaient. Maxence, relégué aux confins de la mémoire, ressurgit par une carte postale de Provence, une photo de champ de lavande, avec un mot laconique, « Guéris-toi ». Moi aussi. Léo la rangea dans un tiroir, un reliquat plutôt qu'une plaie. Mais une nouvelle ombre plana, des rumeurs au cabinet, des clients mécontents chuchotant sur les secrets de famille de Duval. Bertrand, en détention provisoire, avait semé des poisons verbaux avant son arrestation, accusant Léo d'être la faiblesse qui avait précipité la chute professionnelle de son père. Léo ignora d'abord, se concentrant sur un nouveau projet, un roman inspiré de sa vie, un récit semi-autobiographique où un jeune gay français navigue entre Paris et New York, cherchant la rédemption dans les bras d'un amour éphémère. Les nuits d'écriture étaient fiévreuses, entrecoupées de rêves où Maxence apparaissait, spectral, murmurant des regrets en boucle. « Pourquoi m'as-tu laissé ?» interrogeait le fantôme, et Léo se réveillait en sueur, le cœur cognant. Camille accoucha par un matin de juin brumeux, sous un ciel laiteux qui promettait l'orage. L'hôpital Saint-Louis, avec ses couloirs imprégnés d'histoire, devint le théâtre d'un miracle, une petite fille, Rose, aux cris vigoureux et aux poings minuscules serrés comme pour défier le monde. Léo fut le premier à la tenir, après Élise et Camille épuisées mais radieuses. « Regarde là, oncle Léo. »« Elle a tes yeux », murmura Camille depuis son lit, les traits tirés mais le sourire éclatant. Rose, enveloppée dans une couverture tricotée de ses mains maladroites, gazouilla doucement, et Léo fondit « Bienvenue, petite guerrière ». La maison familiale se transforma en cocon, berceau en bois sculpté par le père, mobile de papier découpé par la mère, biberon stérilisé en randonnion. Léo devint un oncle omniprésent, berçant Rose lors de promenades au Luxembourg, où les chaises vertes accueillaient des familles bigarrées. « Elle t'adore déjà », disait Élise, observant la petite s'endormir contre son épaule. Ces moments étaient des ancrages, des preuves que la vie, malgré ses trahisons, offrait des renaissances. Mais le roman de Léo avança, et avec lui, une confrontation inévitable. Son éditrice, une femme vive aux lunettes papillons, insista, rends-le personnel. Parle de la trahison, de la famille. Léo réécrivit, sauvant les chapitres sur Maxence d'un effacement rageur. Lors d'une lecture publique au Shakespeare & Company, une librairie mythique au rayonnage tordu, il lut un extrait sur la fuite, « Paris m'avait rejeté, mais New York m'avait brisé. Pourtant, c'est dans le retour que j'ai trouvé ma voie. » La salle, un mélange d'expatriés et de Parisiens curieux, applaudit, et un homme au fond en Maxence, incognito se leva et partit sans un mot. Léo le poursuivit dans la rue Notre-Dame,
la pluie fine recommençant à tomber. « Attends » cria-t-il. Maxence se tourna, les traits marqués par des mois de tourment. « Je ne mérite pas ton pardon. » Léo, essoufflé, secoua la tête. « Ce n'est pas pour toi. C'est pour moi. Va, et sois heureux. » Maxence pleura, un sanglot bref, puis s'éloigna vers le fleuve, silhouette solitaire sous les réverbères. Léo rentra chez lui, alluma une cigarette à la fenêtre, et écrivit la fin du roman, un happy end fragile, où l'exilé trouve la paix non dans un amant, mais dans le sang et les choix. L'été s'étira paresseux, ponctué de vacances en Provence ou la maison de campagne des Duval, un mas au volet bleu niché parmi les vignes. Rose babillait dans son porte-bébé, tandis que la famille cueillait des abricots dorés, le jus coulant sur les mentons. Le père, en chemise à carreaux, raconta des anecdotes d'enfance à Léo. « Ton grand-père était comme toi, tu sais. Un esprit libre. Il a juste caché ça. » Ces révélations tissaient des liens invisibles, transformant l'héritage familial en allié plutôt qu'en chaîne. Pourtant, une crise couva. Camille, épuisée par la maternité, confia à Léo ses doutes sur Élise. Elle veut déménager à Lyon, pour sa famille. Et si on se sépare? Léo, sage désormais, l'écouta sans juger, par lui. L'amour se nourrit de mots, pas de silence. Leur conversation, lors d'un pique-nique au pied du Luberon, scella une promesse, rester unis, pour Rose. Élise, touchée, annula ses plans. « Paris est notre maison. Avec vous. » Automne apporta les vendanges, un rituel joyeux où Léo, maculé de terre rouge, piétina les raisins avec Camille, riant comme des enfants. Le vin nouveau, corsé et fruité, fut baptisé cuvée réconciliation en plaisantant. Mais une lettre de l'avocat de Bertrand arriva, procès imminent, accusation de diffamation contre la famille. Le père blêmit, ça pourrait tout détruire. Léo, protecteur, engagea un avocat. On affronte. Ensemble. Le procès, au palais de justice de l'île de la Cité, fut un théâtre gothique de tension. Bertrand, menotté, cracha son venin. Ce fils gai a ruiné Duval. Un scandale. Mais Léo témoigna, voix ferme, non. C'est l'amour qui nous a sauvés. Pas la haine. Les jurés, émus, condamnèrent Bertrand à 5 ans. Dehors, sous le gargouille qui pleurait la pluie, la famille s'étreignit, victoire amère, mais victoire. Hiver revint, Noël en apothéose. Rose, qui trottinait désormais, apporta ses cadeaux mal emballés. Léo offrit à chacun un exemplaire dédicacé de son roman, « Pour vous, ma famille recomposée ». Le père lut en silence, puis « C'est beau, fils. Vraiment. » Cette nuit, sous la neige, Léo marcha seul vers la Seine, jetant une pierre dans l'eau comme un vœu, pour un amour futur, sans chaîne. Le nouvel an s'annonça en fanfare feutrée, Paris se parant de lumière qui rivalisait avec les étoiles filantes. Léo, las des foules, choisit la solitude du champ de Mars pour accueillir l'année. Étendu sur l'herbe gelée, il compta les fusées qui explosaient au-dessus de la tour Eiffel, chaque éclat un rappel de ses propres explosions intérieures. À minuit, son téléphone vibra, un message de Camille, photo de Rose endormie avec un chapeau de fête comiquement trop grand. « Bonne année, héros. On t'aime. » Il sourit, le froid piquant ses joues. L'amour, ce fil ténu, les reliait tous. L'année nouvelle débloqua des portes inattendues. Le roman de Léo attira l'attention d'un producteur indépendant, un Américain exilé à Montparnasse obsédé par les histoires queer. Ça sent le film, ton truc. Un mélange de Call Me By Your Name et Brokeback Mountain, mais à la française. Des réunions s'enchaînèrent dans des bistrots enfumés, scripts esquissés sur des serviettes en papier, vision d'un Paris cinématographique où Léo serait consultant. Pas acteur, refusa-t-il fermement. Juste la voix off de mon âme. Camille, de son côté, lança un blog sur la parentalité queer, des chroniques tendres sur les nuits blanches avec Rose et les regards complices d'Élise. C'est pour celles qui viendront après nous, expliquait-elle à Léo lors d'un café au Flore, Rose babillant sur ses genoux. Le succès fut modeste mais viral dans les cercles LGBTQ+, invitations à des podcasts, des ateliers à la Maison des femmes. Léo, fier, ghostwrita un chapitre, être oncle dans une famille arc-en-ciel, c'est apprendre que l'amour n'a pas de genre, seulement des couleurs. Le père, en pleine rémission, reprit le cabinet avec une vigueur nouvelle, engageant un associé jeune et progressiste pour moderniser. Fini les secrets, déclara-t-il lors d'un dîner familial, toast à la santé de tous. La mère, libérée de ses ombres, reprit le piano professionnellement, un concert au Petit Palais,
où elle dédia une pièce à Léo, sonate pour un fils retrouvé. Les notes s'élevèrent, mélancoliques et triomphantes, et Léo, au premier rang, versa des larmes discrètes. Mais la vie, capricieuse, testa encore. Une grippe saisonnière frappa durement, Rose hospitalisée pour fièvre haute, Camille veillant des nuits entières, Élise jonglant entre boulot et seringue. Léo annula ses rendez-vous, dormant sur un fauteuil inconfortable, racontant des histoires pour distraire la petite. Il était une fois un oncle magicien qui transformait les microbes en papillons, murmura-t-il, et Rose, les yeux brillants de fièvre, gloussait faiblement. La crise passa, mais elle soudait les liens, sans toi, on aurait coulé, confia Camille, Rose guérit dans ses bras. Printemps ramena les amours naissants. Lors d'un vernissage au centre Pompidou, Léo rencontra Théo, un sculpteur belge aux mains calleuses et au rire franc, qui taillait des formes abstraites inspirées de corps enlacés. « Ton roman m'a remué », dit-il en tendant un verre de chardonnay. Leurs conversations coulèrent naturelles, débat sur l'art queer, promenade au Père-Lachaise où ils fleurirent la tombe d'Oscar Wilde. Théo, divorcé d'un mariage hétéro-forcé, comprenait les exils, l'amour, c'est sculpter son propre cœur, même si ça fait saigner les doigts. Leur romance fleurit discrète, dîner aux chandelles dans l'atelier de Théo à Bastille, où l'argile fraîche embaumait l'air, week-end à Giverny, suivant les pas de Monet pour capturer des nénuphars dans des croquis partagés. Tu me fais sentir vivant, avoua Léo un soir, allongé nu sur une bâche tachée, Théo traçant son torse d'un doigt argileux. Pas de promesses grandioses, juste une tendresse quotidienne, comme un vin qui mûrit lentement. Camille, observant de loin, taquina, enfin. Rose a besoin d'un oncle amoureux. Et en effet, lors d'un pique-nique au bois de Vincennes, Rose trottina vers Théo, tendant un pissenlit fané, pour toi, tonton. Théo, ému, la souleva, la plus belle sculpture du monde. La famille l'adopta tacitement, le père l'invitant même à une partie de pétanque dominicale, où ses lancers maladroits provoquèrent des rires bon enfant. L'été culmina en festival, la marche des fiertés, où Léo marcha en tête d'un contingent familial, banderole arc-en-ciel brandie par Camille, Rose sur les épaules d'Élise, le père et la mère suivant, gauche mais présent. La musique pulsait, les corps dansaient sous un soleil radieux, et Léo, main dans la main de Théo, hurla son mantra « Amour libre ». Famille libre. Les applaudissements fusèrent, un bain de foule cathartique. Pourtant, une ombre, Théo confia un secret lors d'une nuit orageuse, foudre illuminant son atelier. J'ai un ex qui rôde. Jaloux, possessif. Il sait pour nous. Léo, protecteur, balaya, on affronte. Comme toujours. Mais l'ex, un ancien amant toxique, envoya des messages venimeux, menaçant de saboter l'exposition de Théo. La tension monta, culminant en confrontation, Théo et l'ex dans un bar du Marais, verre renversé, mots aiguisés. Laisse-le tranquille, gronda Léo. L'ex ricana, mais partit, vaincu par leur unité. Automne apporta la moisson, l'exposition de Théo, un succès retentissant, avec une sculpture inspirée de Léo, un torse entrelacé de vignes, symbole de résilience. Le film sur le roman avança, casting en vue, un acteur français charismatique pour Léo, des scènes tournées sur les vrais quais de Seine. C'est à vie à l'écran, s'émerveilla Camille lors d'une projection test. Hiver referma le cercle, Noël avec Rose chantant des comptines approximatives, cadeaux échangés sous le sapin. Léo offrit à Théo un médaillon gravé, mon sculpteur. Le père porta un toast, à l'année qui nous a unis. Dehors, la neige tomba, pure et apaisante. Mais le destin, une dernière fois, frappa. Un appel nocturne, la mère, voix brisée, ton père. Rechute cardiaque. L'hôpital, de nouveau, avec ses néons cruels. Léo arriva en trombe, Théo à ses côtés, Camille et Élise déjà là, Rose confiée à une nounou. Le père, tubulure et moniteur, murmura, je suis fatigué, fils. Mais heureux. Ils veillèrent, tour à tour, partageant des souvenirs comme des reliques. Le miracle échoua cette fois. Au lever du soleil, le bip cessa. La chambre se vida de vie, laissant un vide hurlant. Léo s'effondra contre Théo, pas encore. Les funérailles, au Père-Lachaise, furent un adieu poignant, cercueil de chêne poli, discours de Léo sur l'homme imparfait devenu meilleur. Il nous a appris le pardon. La famille, brisée mais soudée, enterra le deuil dans des rituels, un voyage en Provence, où ils répandirent les cendres dans les vignes. Rose, trop jeune pour comprendre, cueillit des raisins, pour papy. Léo, écrivant l'éloge, trouva la paix, la mort n'efface pas l'amour.
Elle l'éternise. Le printemps succéda au deuil comme un consolateur discret, ces bourgeons timides perçant la terre engourdie. Paris, fidèle à sa mélancolie, pleura avec la famille Duval, averse printanière qui lavait les trottoirs, ciel changeant comme des humeurs. Léo, hérité du cabinet par testament, choisit de le transformer en fondation, aide juridique pour famille LGBTQ+ en crise, un legs du père repenti. Il aurait voulu ça, dit-il lors de l'inauguration, ruban bleu ciel coupé sous les applaudissements émus. Camille, pilier inébranlable, canalisa sa peine dans le blog, chronique sur le deuil queer, avec Rose comme muse innocente. Perdre un père, c'est réécrire l'histoire familiale, écrivit-elle, Élise l'éditant avec tendresse. Rose, à 2 ans, posa pour une photo, joue barbouillée de confiture, tenant un portrait du grand-père. Papy sourit, gazouilla TL, et le monde en ligne fondit. Théo, encre solide, soutint Léo dans les nuits sombres, atelier de sculpture partagée, où il modelait la douleur en formes abstraites, un cœur fissuré, réparé de métal. L'art guéri, murmurait-il, ses lèvres effleurant l'oreille de Léo. Leur amour mûrit, voyageant en train vers Bruges pour un week-end pluvieux, canaux miroitants, chocolats amers, confession au coin du feu. Je t'aime, pas pour combler un vide, mais pour le célébrer, avoua Léo, et Théo répondit par un baiser, lent et profond. L'été s'ouvrit sur le tournage du film Exil arc-en-ciel Privy sur les quais de Seine, acteur en imperméable mimant les errances de Léo. Il conseilla sur les dialogues, infusant authenticité, rend la trahison palpable, comme un coup au ventre. La première, au Festival de Cannes, fut un tourbillon, tapis rouge, flashs aveuglants, Camille en robe fluide, Rose en petite étoile avec un nœud papillon. Léo, en smoking ajusté, Théo à son bras, reçut un prix pour adaptation littéraire. À mon père, qui a appris à voir la lumière dans l'arc-en-ciel, dit-il dans son discours, la salle en larmes. Pourtant, une épreuve finale, Camille, lors d'un contrôle médical, apprit une grossesse surprise d'un jumeau pour Rose, fruit d'une insémination tardive. Joie mêlée d'angoisse, et si l'histoire se répète? Le deuil trop frais. Léo la serra, on est plus fort. Pour eux. Les mois filèrent en échographies émerveillées, Rose curieuse devant l'écran, bébé frère? Automne colora Paris en ocre et or, vendange tardive où la famille élargie à Théo et Élise pressa le raisin en rire. Le blog de Camille explosa, invitation à TEDx sur la résilience familiale. Léo, publiant un second roman en retour au quai, sur le deuil et la renaissance, signa avec un éditeur majeur. C'est ton heure, encouragea Théo, lors d'une lecture au Louvre, sous les voûtes où Mona Lisa semblait approuver. Hiver approcha, Noël orphelin mais chaleureux, sapin dressé par Rose, décoré de boules gravées au nom du grand-père. Cadeau pratique livre pour Léo, outil pour Théo et un toast solennel, à l'absence qui nous unit. Dehors, la neige tomba, épaisse et silencieuse. Puis, le miracle, en janvier, sous un gel mordant, Camille accoucha d'un garçon, Jules, aux cris vigoureux comme ceux de Rose. L'hôpital, cette fois, fut joie pure, Léo tenant les 2 enfants, Théo capturant l'instant en photo. La famille grandit, murmura Camille, épuisée. Grâce à toi. Léo, regardant par la fenêtre les toits enneigés, comprit, la vie, avec ses disparitions et retours, tissait un tapis humain, imparfait mais beau. Il avait fui un garçon brisé, revenant homme entier. Paris, éternelle amante, l'embrassa, bienvenue à la maison. Et sous la pluie fine d'un printemps naissant, sur le pont des Arts, Léo accrocha un cadenas avec Théo, pour toujours. La scène coula, indifférente, portant les secrets vers l'océan.